Belik, mara kudu ngrenyit nyerak batis. Meli kasur gila lima, alih jubel ngabejan, lacuré dadi pregina, ngigel uyah ujan. Hah, Déwa Ratu. Ya. Omong ngedan mong sinambur. Cemar-marin si kancil celemik. Sat-sat sosian pasusupan, pasusupan somir sesasa. Kat-kat luklak saluklik klik-klik keruan wiwalet. Wuk-wuk peksa pijer tengkuak kupu-kupu. Nah, sama. Déwa Ratu. Ora suwareg tan pededa bungah tani nganggo liang. Paida pangidéwék kalamuneng jani. Yén té meranak, yén té makawinan. Wénten raris titiang ngiat padriki. Ngiring pamargin Ida Dalem. Sugra pakulun. Wénten titiang kacakra antuk linggih Ida. Sané mapesengan Dalem Tarukan. Ngiring pamargin Ida ritatkala ngamkamian ngriki ring pamrajan agung. Béh, Déwa Ratu. Ida wikan. Ritatkala ngamel jagat, ngamong negara. Yan baos titiang kadi mangkin. Maling néweh kela yatwadi Ari Sakti Sang Prabu. I maling, i corah, i duratmaka. Ten wénten bani makrisik napi makawinan. Antuk ngidang larang sané kabaos catur naya sandi. Panca setiti darmeng Prabu, asta brata muang danur dara. Mari sampun raris mamargi napi kaprehang ritatkala Ida ngemel jagat. Boya wénten tios. Om ri sutrepti nikang negara dan para dimantria widagda angelus sebumi. Wantah karahayuan jagat sané kapiang. Kémaon rwa bhinéda di jagat dados pasang. Liang sebeté kemulan matimpal, ané ngranang sebet cén. Ngelah nyama i Kartala yan dija kada najak ngatur ayah. Ut. Srébétang déwék cainé, srébétang. Mara. Iki becik. Kenapa kita sebagai terasa déwék cainé? Wédon. Beli dini. Héi. Dini. Ya, lu, lu, mara maroko nak beli. Yé, ngudiang kéto. Mara man maroko. Lé tuni kija tungkul, eh? Jang ini ja roko ditu. Éngkén. Kedengartan. Éngkén. Kula sing misi korék. Yé. Artiné roko tengat sing dadi nyitin. Roko lijo to. Awa ada aqua. Ah? Penusuk to sing ada, kéngkén nganu aqua. Yé. Eh, mata. Wah, adéng-adéng. Geti-geti galang sida ambe guling lawan. Wéh! Ah, ah, ah. Apa gending ci to? Gati, gati, garang. Sing dadi, sing dadi. Hah? Nak mayatnya. Linuduh. Nak mayatnya sing dadi, cai magending kéto alit-alit, prau liu mabalih. Sing dadi magending kéto. Porno to. Nuduh adané beli kéto. Dut. Ci magending kéto ada artiné gending ci to. Oh, men cai magending kéto ada artiné to. Geti-geti garang siteng bé guling ngelawar paku. Man geti-geti. Ada beli salah genti ngajak medem di belingé sing ada ngaku. Benar kéto artiné. Beli né ngeras to nang. Man apa artin gending ci to? Geti-geti. Geti-geti. Lan gatiang-gatiang dinané jani, minakadi dané anu mangku pamekas, ngaturang pujawari dini di luhur, di merajan agung, ngaturang karya ngenteg linggih, pang nyak enteg linggih Ida Batara. Oh, kéto. Ada wang li ada mangku, mangku suéca, suéca saja mangku. Adi kéto? Hah? Adi kéto? Oh, natah, mbok beli. Oh, ya, mau ya, bé. Oh, kéto. Bé, bé, benyé. Ah, benyé. Ajan, anu, dané madagang bé guling. Ah, becek bakat, jangan makan bé guling lah, di warung ragan. Oh, kéto. Ampun, ya, tahu, kéto, ya. Lo di duri amplop, tau jang-jang. Mayah aja payu. Garang. Garang. Lan rebut pakaryané jak liu, nah. Benar. Dan anu wong sakti tinunggal. Ah, sing ada, nah. Idang sing pragat mulian gaé. Idang pragat gaé ulih tiang-tiang. Begu. Begu. Begu ingaran paguna men nyemak cara jani musyawarah mufakat. Benar. Konsultasi raga malu. Benar. Ngiring jak mayadnya. Benar. Semetoné ajak. Semetoné ajak. Minggu men minakadi yadnya drué. Minggu men yadnya. Yén sing ada semetoné sing bakal nyidang majalan. Benar. Ling. Ling. Kéngkén lantas suaran semetoné ngiring puputang karya. Puput karya. Lawar. Lawar. Lawa lawa nuwe weka. Tetimbang jelek kutang luhung duduk anggo. Benar, kalau raga mayadnya. Pang sing nak gunang ada madan bintang. Ayo beneh, paku. Paku. Né lantas anggo pakukuh kal mamargi yadnya di tanah jati. Yadnya, jati. Ayo beneh. Arep kijang kal, Beli. Main dini, dini. Bingung cang, Beli. Dini kang wali raga ketat, Dik. Beli anget-anget jelo lima, Beli. Ngalih balang apa sepit? Ngalih anget-anget. Tumben jani aget dadi pergina. Engkén. Man kalangan sempit. Hah? Nak wali sing jak engkén. Ané bengong cang ati. Ané ngranang ci bengong. Mamak cang, Beli. Engkén. Usan ngigel rejang Taman Sari. Di kaca pang molas nyidang kéné. Wih. Aget nu cedek alis sedik kéto. Wah. Payasné yuk guyak ujan terus, Beli. Kéngkén yuk jenengné cara aspal dajané. Nak cang lah. Engkén. Ngalih cang sukeh pidan latih. Engkén. Nganggo bahasa Inggris cang ngalih mamak cang. Weh. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Ada artiné to. Ngalih somah cang. Nganggo rumus cai bahasa Inggris. One. One. Wantah gék né sayangan beli. Baik. Two. Tuara ada biin di lén gék. Three. Seriat-seriut otak beli di tegal. Baik. Sambil beli ngalap anu, ngalap cengkeh. Cengkeh. Po. Po, pongah juari lantas uwik ke umah gék. Misi bojog madiman. Apa to bojog madiman? Bojog. Bojog. Kera. Kera. Madiman. Madiman. Mik. Mik. Makeramikan. Baik. Paip. Paip besik pitung beli li jumah bakal ngalih gék kan sik. Sik. Sik, sikian gék ni mula tresna sih yang beli. Seven. Kesepan-sepan beli. Ais. Wih, darat, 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 kéto di alas pang tepuk kan amak. Nganti bu ngalap kopi, ngalap. Ayo beneh. Ulian ego lenjit gék. Baik. Ngepalas ngajak kletuk urusan ngigel. Engkén. Ting, ting, ting gitu. Adeng-adeng, gam kletuk uba becat, ya nung adeng-adeng. Ben banget. Pangidangan ngetut. Ayo beneh. Nain. Nain nang ini déwa suba matangi. Ten. Lan nganten. Baik. Yé, kadén beli aluh. Kadén beli aluh ngalih mamak cang. Baik. Yé, cang busan semang mara bangun apa, ha? Engkén. Tigtig cang ding mamak cang ding sampat lidi. Cai tigtig, ah? Nah, cang tigtig. Wéh. Da bang, ah, jemak né yé babasa siaman asé. Bang ci. Udah. Aduh. Lek beli manyama kelawan cai. Beli ngudiang lek. Joh cai banding kelawan. Dadi joh orang beli, eh? Yan beli harga diri seorang lelaki. Benar. Apa buin tingting, eh? Oh, benar. Siap makin ria pabasang, jeg seledeng suba uliang terang. Ah, cang bani sing uliang kurenan cang. Adi kéto. Yén to uliang cang sing cang uliang kemui tani to. Adi kéto. Nak cang pakidih ditu. Wah! Cai nyentana lah. Mengalah demi menang. Oh, mengalah demi menang. Mengalah demi menang, menang iraga kéto. Oh, kéto. Lu ngelah prinsip raga idup. Prinsip to engkén? Yé, né raga jak somah jumah lé dini ngitung. Lé ngitung. Do lé dini itung. Ah, men lé dini. Né apa basané né siané? Klingking. Iraga ngajak somah jumah pang lah daya klingkang klingkung. Wéh. Daya nu usak pang sing tawak. Oh, kéto. Ah, biar pakidih. Ah, né? Jari manis. Manis sebang jumah. Manis jumah. Wik ke kija, wik ke tegal, eh. Ais. Oh, jak mak né bo nasi rantang tetel, eh. Ah. Bo ke liwat lebuh kan nyak kija sing nyet, eh. Wéh. Né apa né? Jari tengah. Seimbang né. Ah. Yén jumah mamak beliang kaman songket. Ah. Menik beliang kaman nak sih. Wéh, menik. Jauh nak orang, eh. Sing dadi. Né. Telunjuk. Tegas né. Tegas. Yén maan ngadep cengkéh ji 4 juta. Ah, ngadep kok cengkéh. 2 juta bang mamak, eh. Ah. Né gek kuitansi né 2 juta gek ngaba. Ah. 1 juta beli mekelen. 1 juta to? Menik, eh. Ah! Tetep. Jempol bo. Jempol. Sing bo ketara wah bagus kéto. Béh. Beli nyak ngadok lah ya to. Buruk nu kéto. Nyak. To jelék to. Undang kéto. Artinya dilarang. Oh, sing dadi. Sing dadi. Oh, kéto. Ah. Cang ajak mamak cang undang sing dadi. Masih cang pakidih ditu. Ah! Nak ngelahak masih cang. Ah. Ngéngké kadén beli, eh. To demen ati ngatur ngayah, pamekas non jani ke sayang anak luh. Luh to ibu nak ngorang. Ibu. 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 Insan Budi yang Utama. Wéh. Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi. Jejak kan beling kan Ibu Pertiwi sakit cara dia cari, eh. Ah. Terus padi kan gelem. Béh. Padi, padi, palawija, kéto patut raga pang nyak perubahan terus ada perubahan. Ayo bener. To jak titik gegen anu mama, eh. Né bejani pamekas né to. Nah, né karya pamekas. Né pemeciri yadnya luwih. Ayo bener né ada ujan lantas. Apa ané ngaranang ciri yadnya luwih? Apa krana? Adep langité kelawan tanah. Né ngané ngelawan tanah. Apa akasa kelawan Ibu Pertiwi? Nyak lantas. Ané ngatep apa? Apa ngatepan? Yéh. Oh, yéh, ngatepan. To ujan ané ngatepang. Oh, kéto. Ngetel yéh Bapa Akasa. Ayo Bapa Akasa. Isep tekén Ibu Pertiwi. Isep tekén Ibu Pertiwi. Gemuh Ibu Pertiwi. Nah, né gemuh lantas. Benar. Patuh cara méméné jumah masih to masih. Engkén. Atep bapa lawan anu akasa lawan anu tanah Ibu Pertiwi. Hah? Masih muang nyak beling masih lantas gemuh lantas. Gemuh lakuang ci. Sing masih ulian yéh masih to. Patuh. Mau di pura masih. Engkén. Masih tirta wakacrit masih. Ah! Tan beli siaman di pura. Ah. Aketis. Cerit, cerit kéto pun bobo seger nyak bayu, eh. Aketisang. Nah, sing akacrit ento. Ai. Oh, kadang cang akacrit ento nah. Pamekas lantas. Ayo bener. Ada dia beli kelawan cai. Né ngiring pamargan Ida Batara Dalem. Bener. Sura mekas warih Ida Batara Dalem tarukan. Bener. Dini lantas nang Désa saking Bangli. Li Bangli, li Tampuang jagat Bangli. Lantas warih. Dini yén kéngkén limak ladu gak semalu. Bener. Ada jenek lantas dini bengkas di jagat Pupuan. Pupuan. Né kabaos lantas nangun nyidang, lantas nangun priangan. Bener. Né utama yadnya. Bener. Ayo bener. Nah, kéngkén mirip pikam-kam Ida. Nah, Ida lah. Pang sing sangkaning cai, sangkaning beli. Ayo bener. Jalan-jalan tangkil Ida Batara Dalem nanunasan. Dawuh kalih sampun ayas mijil sira seribu pati. Wah, inggih, Ratu Betara Dalem. Duaning sampun masaning masa, durus, durus medal Palungguh Cokor I Déwa Ratu. Melahang awak cai ning. Ayo benah, aliang bo. Duaning i déwék dadi parek, apa ané madan parek? Apa ané teges, Pak? Pang serata paek ling linggih. Linggih Ida Batara Dalem. Nah. Ayo benah saja beli. Sidané biasa. Ida Sang Mraga Luwih. Dija bakal aliang misai. Bawa prabawa swabawa sing ada ngasih. Ayo, beli. Yaning kedatuan. Ris pamedal Ida Batara Dalem Beli ngaksiang minakadi yadnya drué ring pamrajan. Saksat Sang Hyang Wisnu plemahaken ring prayejana. Andina yan ring Wisnu Loka tan kadi Sang Hyang Wisnu plemah. Panuduhaken ikanang jagat raya. Ngayuh minakadi jagat. Saja, saja. Ledang-ledang aksi minakadi atur. Samalihipun panjak makasami. Tan kirang baktinipun. Om sembahing ulun ri Paduka Batara Hyang Mami. Tan surud-irud Ida ngaturang pangabakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tetujoné banyak lantas rahayu, banyak makasami, rah ing aran getih, ayu ing araning luwung, banyak iraga manusa, magetih manusa. Saja, saja. Oh, dia tanah katon Bali cerakan. Titiang, titiang parekan kedua Batara. Dah enak pebareng kawingkin cerakan. Lan bareng-bareng kamang, ngaksi minakadi panjak. wénten jaga baos. Oh, Bali cerakan kumarkero. Nah, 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 sing nyén Paman, parekan aji ajak ngadua anak ko Paman. Lawaka kena serotin temakero rengan kena sojar sira tuan kaya. Kuping Paman ajak ngadua pedingahan nyén lawawas aji. Nataran roro satlukang kau kenu pitra lawan sira. Sing ja ada dadua tetelu ané nyanang bakal baos tiang kapining Paman. Tanya ajak makejang. Ari sadakala ing ulun ngam kamyadnyaning pamrajan agung natanana. Nah, lian titiang mingkin minakadi swaja karya ring pamrajan agung. Patian gargita. Gargita yun ulun kaya mangke yayan sang apa. Nah, ledang yén kayun gelah tu nyén Paman, yén kén ané makarana tu nyén Paman. Mapan yadnyaning ulun sampun antar mamagi labda karya sidaning don natanana wané. Nah, karya pamekas, bo majalan labda karya sida karya sidaning don. Enak mangke nglantur ikang panyenukang natanana wané. Nah, né jani sing ada lén karya, karya panyenukané tu nyén Paman, banyak pada ajak kejang. Enak atak bala begus ayo. Nah, banyak-banyak kejang dauh. Nyén minakadi pangajak. Makane sida ngaturaken. Ayo beneh. Panyenukan kaya mangke. Wedang Ratu masanakan riyin ring singung. Ya, anakane sampun ika durus-durus Raja Dani Palungguh Cokor Dewa. Wedang titiang ngiring suka Batara. Saksada sigra. Luwih. Déwa Ratu, ledang kayun Ida Dalem napi ta makawin. Duaning yadnya sampun mamargi antar. Labda karya sidaning don. Mangkin nincap raris panyenukang kabaos kadi mangkin. Reh! Banyak-banyak makejang. Jenik kelih tua bajang. Jalan jani cihna yang pangubakti ni. Ngiring pamarga Ida Dalem. Nah, lautang-lautang panjang kepit pidan lakar buin cihna yang pangubakti lautang.